Lumbajong constituency angkang Disama Nungtu along kedo Udeng Thangsing Rongphar arong arat atum thurpak pen dolong kasemar asai kedengpon. Kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council kachari penang an arjiding olo lapente Karbi Anglong Autonomous Council along kedo Team Karbi Anglong atum tame abatai batai lo Disama arat aphan kachingthur amo alamchak kepi. Sitame non anta lamchak keplengple asonsi thekpon longlang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang alangli hadak kedukdet arat atum aphan kahumri dam lapen kachingthur amo kelang dam pen kesung keboi rap dam asonte arnam ahirjume long-ikji. News Desk Report, News 24, Karbi Anglong. Chongda chot pen tame nelitum rong rup pen nelitum bang 30 amonit, don 30 arat do, lasi nelitum tovar tame chiklem ponlo, kilometer 2 angbong pachun ponlo lapen adunthu dolong tame nelitum Disama dolong la non la monit ajaprok alangroi lahelo. Nelitum kadokave don 30 arat nelitum chipaduk pen chipachun ponlo. Phli kep ra hini ke nelitum lason akanglit kangther. Mate son tovar tame akangram. Kaita lapu ekdom minasi kosto mosto pen kedo nang kedam nang. Nelitum chesong nangpiklo sot akesung ajok. Pini echak on esi nelitum minata chithurphut si asau vet tame nelitum cheklemlo. Lasi nelitum aphan nanglitum council kechari kethe keding atum tame nanghon pon asonte nelitum nanglitum aphan ansi nang-or dunji nangcham dunji ma nangtum agap menang tame nangcherap nangchetu dunji pusi. Neli abangke alangtum aphan chuning padi krim piklo.